Информационно-публицистическая программа «45 минут в пятницу». Время в Якутске 8 часов 10 минут. Сегодня 22 января, пятница. Как всегда, в каждую пятницу в это время в эфире Республиканского радио информационно-публицистическая программа «45 минут в пятницу». Режиссер прямого вещания Юрий Чекуров, у микрофона Альбина Тарабукина. Доброе утро, уважаемые радиослушатели. Сегодня у нас в студии глава Республики Саха-Якутия Егор Борисов. Доброе утро, Егор Афанасьевич. Доброе утро. Мы рады приветствовать вас сегодня в студии прямого вещания Якутского радио Национальной вещательной компании «Саха». Думаю, что в течение прямого эфира радиослушатели будут иметь возможность с вами пообщаться, задать интересующие их вопросы, касающиеся социально-экономического развития республики, внести свои предложения или пожелания. Уважаемые радиослушатели, как обычно, мы работаем в прямом эфире. Телефоны открытой студии 32 2066 и 32 11 66. Сегодня мы поговорим об актуальных вопросах и основных приоритетных направлениях развития республики, а также о перспективах ее развития. Егор Афанасьевич, 2015 год для нашей республики был насыщен знаменательными датами, большими и малыми победами. Основные параметры социально-экономического развития республики сохранили положительные тенденции. Серьезные индикаторы, как пенсия, реальные доходы населения, не подвергались в течение года серьезным колебаниям. А, в этом месяце исполнилось 10 лет, как президент России Владимир Путин провел в Якутске совещание, после которого была разработана и э, утверждена комплексная программа развития производительных сил, транспорта и энергетики республики до 2020 года. Ну, надо сказать, что вот благодаря именно схеме в республику привлечены инвестиции, новый импульс получили алмазодобыча, угледобыча, активно формируется сегодня энергетическая и транспортная инфраструктура. Вот как вы отметили в своем очередном послании, Егор Афанасьевич, парламенту республики нашей в этом э, году предстоит разработать и утвердить новый стратегический документ до 2030 года. Вот какие основные приоритеты намечены обозначить в нем? Пожалуйста, начнем разговор. Э, доброе утро, э, уважаемые радиослушатели. Сегодня на прямом эфире за короткое время я хотел бы довести до вас Э, те или иные э, вопросы, которые сегодня обсуждаются и принимаются для того, чтобы продвигать республикой э, будущее, будущее наше развитие. Но прежде всего, сегодня хотел бы как раз отметить то, что разговор о стратегии вызывает определенные какие-то некоторым категории людей сомнения – Э, тогда, когда в целом по стране наблюдается определенная сложность в экономике. И обычно в таких случаях говорят, а почему мы должны э, о стратегии думать, о тактике, тогда, когда сегодня ситуация сложная, текущие моменты надо как-то контролировать, реализовывать то, что сегодня намечено. Но я хотел бы отметить э, как раз на примере то, что происходило 10 лет назад – Э, что э, текущий момент, текущие достижения, текущие результаты определяют именно решение стратегических задач. Э, прежде всего, когда мы 10 лет назад обсуждали на уровне президента Российской Федерации вопросы развития республики в предстоящие годы до 2020 года, когда было дано поручение разработать схему развития производительных сил, мы думали, э, каким образом это решить. Ну, было принято решение, что мы прежде всего э, добиваться э, определенных результатов на будущее только на базе горнодобывающей промышленности уже понимали, добиваться успеха будет сложно. Поэтому было принято решение разработать стратегический документ по диверсификации экономики республики. То есть ввести э, другие отрасли экономики, чтобы э, мы занимались, чтобы разносторонняя экономика подвергается менее, э, ну, меньшим рискам, чем моноотраслевая экономика. С этой точки зрения было принято правильное решение, поддержано. А, хотел бы еще сделать немножко исторический ракурс, тогда, когда говорим именно о текущем моменте. Когда было в стране сложно, в частности, в конце, после войны, когда вся страна, в том числе республика, восстанавливали после военную экономику, то руководство республики поставили задачу создать несуществующую тогда в Советском Союзе отрасль алмазодобывающую. И, конечно, может быть, и тогда были скептики, что надо было восстанавливать экономику, а не заниматься какими-то непонятными делами. Но руководство республики в лице первого секретаря Семена Захаровича Борисова пробили на уровне решений Центрального комитета партии того времени, и была создана алмазная промышленность, на базе которой развивается вот текущая сегодняшняя экономика. Угу. Вот как раз те годы работал в то время Илья Винокуров, которому вот в эти дни исполнилось 120 лет со дня рождения, и как раз республика будет отмечать вот дату. И хотелось бы вот на этой основе действительно поддержать вот то предложение, которое вы сейчас сделали. Ракурс, историю мы всегда должны возвращаться, правильно? Конечно, но про историю мы много будем вести разговор, потому что сегодня в республике разрабатывается абсолютно новое видение истории, более объективное, история развития Якутии. И, ну, это другая тема, я думаю, на эту тему я тоже найду возможность выйти тоже на прямой эфир, рассказать нашим людям. Но я хотел бы вернуться к ответу на вопрос, который вы задали. То, что сделано за вот последние 10 лет с учетом принятых решений на уровне президента Российской Федерации. За эти 10 лет мы все-таки вели очень большую работу по привлечению инвестиций. И, может быть, не поверят, но было за это 10 лет привлечено примерно 1,5 триллиона рублей инвестиций. На что были направлены это 1,5 триллиона инвестиций? Прежде всего, конечно, это была укреплена алмазодобывающая промышленность. В Мирном, в Айхале, в Удачном были разработаны проекты, реализованы подземные рудники. Сейчас в шахтах добываются алмазы. Талаканское и Алинское месторождение нефти в Ленском районе осваивается сегодня. Это около 10 миллионов тонн добывается на сегодняшний день. Их 10 лет назад не было. Сегодня, вы знаете, построен нефтепровод Восточный Сибирь Тихий океан, 1312 километров по территории республики. Эльгинское месторождение, которое не было, сегодня осваивается. Построена железная дорога частная, 300 километров там. Денисовские и Нагинские шахты в Нерюнгринском районе реализуются. Конечно, все видят, что железная дорога Нижний Бестях сегодня тоже Нерюнгри, Томот, Нижний Бестях тоже на стадии завершения. Лена, Колыма, федеральная дорога сейчас преобразуется. Мы через год, наверное, уже до Алдана доберемся по асфальтированной дороге. Или те знаменитые черные, желтые прижимы по Хандыге тоже сегодня сняты. То есть очень много работы ведется, но одним из еще результатов является, если вы на Мыран подниметесь в город Якутск, на гору, то вы увидите завершающее строительство ГРЭС-2. Да, Это огромные объекты. Ну, и, кроме всего, построены линии электропередач, автомобильные дороги и так далее. То есть за 10 лет мы сделали огромный рывок в создании новых как бы отраслей экономики в республике. То, что дают сегодня результаты. Вот, например, мы сегодня, когда говорим в стране, фон экономический достаточно сложный, когда западные страны начинают давить на российское государство, мы сегодня должны сделать все возможное, чтобы люди не чувствовали это давление. Спасибо. Вот. Егор Игнатьевич, я думаю, мы с вами продолжим разговор. Мы работаем в прямом эфире, поэтому поступил, режиссер показывает, первый телефонный звонок от нашего радиослушателя. Послушаем? Пожалуйста. Үтүө сарсыарда. Хатастан педагогическай ветерана Иван Копырин тиийдэ. Мин маннык боппуруостаахпын. Саха эрэ киһитин барыбытын долгутар, уонча сыл устата ыра санаа оҥостубут, Улуу Өлүөнэбитин туоруу муостатын тутуутун ханна тутар компания хаһан саҕалыах курдугуй? Араас кэпсэтии баар курдук. Баһаалыста, сырдата түһэргитигэр дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр баһыыбаларын. Баһыыба. Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста боппуруоһун наһаа интэриэһинэй. Ити миигин эмиэ улаханнык долгутар. Мин үлэбэр хамнаспар биир болҕомтоох дьэр боппуруос буолар. Бу Өлүөнэни туоруур муоста туһунан кэпсэтии барбыта балайда буолла. Биһиги ити бу иннинэ кэпсээбит программабытыгар схема сүүрбэ сылга хайдыбыт схематыгар ити муоста киирэ сылдьар проект быһыытынан. Оннуттан бастакы кэпсэтиилэрбит бу 12 10-11 сылларга үрдэ улахан ситиһиилээхтик барбыттара. Ол курдук Россия транспорт сайдыытын программата киллэриллэн 2012 сыллаахха бюджекка көрүллэн харчыта көрүллэн куонкурус ыытыллан подрядчига булуллан барыта үлэтэ түмүктэммитэ. Оннуттан мин ол ол сыл бу Өлүөнэ өрүс хаҥас биэрэгэр уонна оҥо биэрэр икки свайны саайарга бэлэмнэнэн балай даҕаны тэрээһин үлэни хаалаабыт. Ол эрээри иһи билэргэ курдук ситуация араастаан уларыйар. Ол холобура оннук уларыйыылар түмүктэригэр 2012 сыл бүтүүтүгэр бу муоста былаантан оһоллон турар. Инньэ гынаммыт улаханнык аймана түспүппүт уонна дьэ хайдах ньыманан халкы бу боппуруоска үлэлиирбитин толкуйдаан эмиэ кэпсэтиилэри ыыталаатыбыт. Ону 15 сыллаахха ыам ыйын бүтүүтүгэр мин Дмитрий Анатольевич Медведевтиин киирэн көрсөммүн бу боппуруоһу өксүтэн бу кини манна Эллара Бэстээххэ кэлэн бу Өлүөнэ туруу муостаны тутуохпут диэн норуот үөрэппитин санатан тураммын бу боппуруоһу дьүүллэһэн хаҥаттан толкуйдуохха диэммит кэпсэппиппит. Ол кэпсэтии түмүгэр бу бюджеттэн хаччыны быһаччы ылбакка эрэ конституционнай төрүккэ улаата инвесторы булан олор пока хаалытыгар хаччыны бээлэри укпуттар гынна ол тутуута хаалан тутан бүтэрэллэрин хаҥана Россия бюджетиттэн хаччытын төлүүр гына оннук условияны толкуйдуохха диэн сөбүлэһэммит Доворковичтен холбуйааччытар хадаан берен ону үлэлээн кэллибит. Дьэ ол аата билигин оннук инвесторы көрдүүргэ биһитин Кытай компаниялар кыырыныктан сөптен Кытай инвестордарын кытта кэпсэтиилэр ыыттыбыт. Онно ол түмүгүнэн икки компанияны кэпсэттибит уонна Россия транспортга министерствотын хаалтатыгар уонна Росавтодордон тэрилтэҕэ кэпсэтиннэриммит итилэни билигин ыыта сылдьабыт. Оннуттан бу хаҥа дьылына Сина Гидро диэн улахан китайскай компанияны кытта Россия транспортга министерствота договор түһэрсэн итини быһаарыстылар. Уонна билигин иккис компанияны кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Онутан барыта тэҥҥэ буоллаҕына Кытай уонна Россия икки правительственный комиссия бар. Бастаан ол көрүүтэ киллэриэхпит. Ол онно өйөөтөхтөрүнэ Россия президенин уонна правительствотын таһымга таһааран быһал бүтүүтүрлы эти дьыаланы хамсатар оннук сыал-сорук билигин турар. Баһыыбай Борисович, биһиэхэ өссө ыйытыы киирдэ истэбит. Алло. Үтүө сарданна. Үтүө сарданан. Үтүө сарда. Уйбан Турантаев. Үс үс кэккэ ыйытыктаахпын Егор Афанасьевичтан. Кэлин бириэмэҕэ бассаап диэн ситимэ эттэ. Бу аһары аһары күүскэ киирбит бассаап ситимэ аһары күүһүрэн үчүгэйдик үлэлии сылдьар дьоннорбутун бу артыыбыйа филм курдуктары наһаа киттитэллэринэн сибээстээн үс кэккэ этиини киллэрэбин. Бастакытынан, информационнай араадьыйа уонна бу телевизия ситимнэрэ бассаап ситимин баһыйалларын курдук үчүгэй уураах наада хатта. Оччотугар биһи систиэмэ, государственный систиэмэ күүһүрэр буолла бассаап ситимэ мөлтүөн сөп. Иккиһинэн, ханна бара балаһынньаларга народный депутат диэн. Бу народный депутаттары төрүт булгучулаахтык массовай информация массовай трибунаҕа, бараадьыга элбэхтик бараларын, бараларын таһааттыыр балаһынньаны үөскэтиэххэ наада. Биһи холобура Госдума депутаттарын биир да депутаттары истибэккэ сылдьабыт. Үсүһүнэн, норуот сонуннара диэн баар буолуон сөп. Тоҕо диэтэгэ норуот сонуннара диэн нэһилиэк сонуннара массовай информациянан төрүт иһиллибэттэр. Ити кэлин балаһа кэлин бириэмэҕэ Норуот сонуннара 15 мүнүүтэҕэ кыра хайра төбөтө киирэр буоллаҕына, дьон санаата үчүгэй этэ. Дьон нэһилиэк сонуннарын үчүгэйдик кэпсиир буоллаҕына, дьон санаата кэлэр буоллаҕына, дьон үлэтэ күүстээх буоларын ситимэ норуот сонуннарыгар, нэһилиэк сонуннарыгар, улуус сонуннарыгар сытар. Иһан аатын хайдаай. Баһыба Иванович. Махтал буолун Иван Торонтаевка. Бу үс вопроскун маннык эппиэттиэххин баран кэнниттэн. Норуот сонуннара диэн бу дьиҥинэ олус наадалаах дьон бэйэтин санаатын аһаҕастык этинэрэ, үчүгэйи куһаҕаны толкуйдуура, критикалиирэ дьыала хаһан баҕарар наадалаах буолар. Ол иһин аҕыйах хонуктааҕыта улуус хаһыаттар редактордарын көрсөн турабын. Ол онно бу норуот санаатын үллэстэриниттэн хаһыакка бээтиэр, уонна бу радио, телевидение халаатыгар эмиэ хайдах эрэ кыра оҕус бириэмэ бэриллэн, отдельнай трибуна бэриллэн, санааларын этэр кыаҕы үөскэттэххинэ бээтиэр туһалаах буолуо диэн этэн турабын. Уонна ол ону ирдэбил быһыытынан туруорукпут. Оттон норуот депутаттара, норуот холобура быыбардаабыт дьонноро бэйэлэрин аһаҕастык этэллэрэ туох даҕаны хааччахтааһын суох. Онон кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан, бэйэлэрин кыахтарынан. Оттон мин көрдөхпүнэ, сүрүннээн кинилэр быһаччы көстүүлэргэ тахаллар. Бэйэбит бэйэлэрин быыбардаабыт уокуруктарын дьоннорун кытта кэрийэн тиийэннэр отчуттууллар, кэпсэтэллэр. Ол туһунан мин элбэхтик истэбин даҕаны, уонна бэйэм бэйэм холобура командировкалартахпына көрсөөччүбүн даҕаны. Онон итиннэ туох да хааччахтааһын суох. Оттон дьэ бу WhatsApp диэннэр ити биһи дьоммут арычча холобура үчүгэйгэ тардыһар, үчүгэйдик ханыыр дьоннор, үчүгэйи көрөр-истэр дьоннор, республика хайдыан баҕарар дьоннор, конечно, өһүргэнэллэр. Ол гынан баран биһиги общество быһынан сайдыа харыннаахпыт. Онон бу маны эмиэ хааччахтыыр, ханы тааны уурааҕынан өрүгүлэр көлөр төрүт наадата суох. Мин маны курутун этэбин. Хас биирдии киһи бэйэтин таһымынан көрөн, бэйэтэ туох толкуйдуурунан санаатын этинэр ордук. Онон манна политическай сылга хорукка быстах-остох санааттан бэйэлэрин кыараҕас хылар соруктарын быһаарар гына өйдөөх-санаалаах дьоннор итини туһана сатыыллар. Онон норуот бэйэтэ үчүгэйдик араарар. Холобура, маннык сыаллаах дьоннор бааллар. Итини туһанан. Дьэ бу кыдьыгы хымыйаны кытта буккуйан кэпсээн, ону хайыннаран, ону дириҥэтэн, бэйэлэрин баҕа санааларын холобура куһаҕан сыал оһоргу туруоруммут ону тиһэр тиэрдэргэ туһанаатыыллар. Дьэ ол, ол онуттан норуот бэйэтэ арааран кэнники хайдан иһиэхпит. Уон сыллааҕыта маннык балаһыанньаны көрөр баран бүгүҥҥү күннээҕини тэннээтэхинэ бугатын атын хартыына. Уон сыллааҕыта өссө ыараханнык кэпсэтэр этибит. Ону биһи сайдарбыт наада. Ону миигиттэн ол холобура хааччахтаан ду буойан бобон ду боппуруоһу быһаарар туһунан туруорбаккытыгар көрдөһөмүн. Онтон ити ватсабынан тарханар хоруох хадьык ити барыта бар сакааһынан оҥоһуллубут дьыала. Итиннэ биир даҕаны үтүө санаатынан үөхсэ турар киһи уох. Оны тин дьон билигин ону өйдүүр кэмэ буолан турар. Ону өйдүүллэр даҕаны. Оны итинник мин бэйэм санаабын ити боппуруостарга этэбин. Оттон WhatsApp бэйэтэ билигин мин үөрэбин. Хахайрын дьоно бу информационный технологияны атын субъектыга тэннэн көрдөххө сүрдээх күүскэ туһаналлар. Итини биһи наар үчүгэй өттүгэр туһанарга холобура үчүгэй опыты, үчүгэй холобурдары түргэнник тархатар боппулар үлэбитигэр ханасытар туһалаах буолуо этэ. Ону ол аты этэбин аҕыйах ахсааннаах атын сыала-соругу туруорун дьоннор итини туһанаатыыларын дьон араарар буолан турар. Егор Афанасьевич, бүгүн эн аһаҕас эфиргэ тахсыбыккынан бу дьон-сэргэ элбэх ыйытыытын биэрэр Дьокуускай куоракка Иванова этэр аһаҕас кэпсэтии таххыбытын биһириибин, биһиги бу президеммитин кытта атах тэпсэн олорор кыахпыт үөскээбитинэн диэн. Уонна ыйытар, кырдьаҕастарга үлэ Дьокуускай куоракка хаһан тутуллуоҕай диэн эмиэ кини ыйытыыта. Туох тутуллуой? Кырдьаҕастарга дьиэ Дьокуускай куоракка хаһан тутуллуоҕай диэн. Уонна эйиэхэ личный вопроска киириэххэ сөп дуо диэн хайдах быһыылаахтык? Атын личный вопроска киирэргэ специальный сулууспалар бааллар, нэһилиэнньэни кытта үлэлиир, олор кэпсэтэлэр гынан баран сүрдээх уустук дьон кэпсиириттэн иһиттэххэ сүрдээх уустук миэхэ приемҥа киирэргэ Оттон мин үлэм режимэ даҕаны үлэм кэлиитэ барыта даҕаны сүрдээх элбэх, онон элбэх киһи баарар буолуохтаах ол гынан баран кыайан киирбэттэр, оннуттан бырастыы гына кытта тиийээт мин холобура күнү-күнүттээн дьону кытта көрсө олорор буоллахпына үлэм хонон барыта тахтанарыгар тиийэр. Онутан эһиги эппиэккитин бу туруорар боппуруостаргыт эппиэккитин биһи үлэбит түмүгэр көрө сатаан диэн этиэхпин баарабын. Онтон кырдьаҕастарга дьиэ тутуллар да суох диэн боппуруоска бу боппуруоһунан сүрүннээн правительство дьарыктанар. Онон билигин биһиги быйыл 2016 сылга улахан программа оҥордубут. Бу программанан республика кэлин отон кэлин буолуо уопсайынан тутуллубата улахан ахсааннаах дьиэни тутуохтаахпыт 600 тыһыынча квадратный метр дьиэни онно 29 миллиард сокуой ороскуоттана диэн былаанныбыт ол 29 миллиард сокуойтан 9 миллиардтан тахата 8 миллиардтан тахата бу бюджет хачыта булуа. Онон нэһилиэнньэ дьиэ туттарыгар көмө оҥоһуллуа, онно оҥоһулларыгар араас механизмнар туттулаллар. Ол туһунан манта хаалбыт ыйдарга олунньуга колун тутарга элбэхтик кэпсиэхпит. Баһыба биһиэхэ өссө ыйытыы киирэр. Баһаалыста истэбит. Алло. Истэбит. Аһаҕас эфир. Алло, здорово. Дорооболорун. Егор Афанасьевич бу Уус Алдан Найахы нэһилиэгин депутата Яков Сивцев диэн Мин ону таһынан сир диэн республиката общественнай тэрилтэ хос председателебин. Мин бу бииргэ сокуонугар икки ыйытыы диэн баар. Билигин бу сири докумуоннааһыҥҥа үлэ уоссанан нэһилиэктэринэн, улуустарынан бара турар гынан баран бытаан сүрдээх элбэх үлэ кэтэһиллэр. Ону биһиги бэйэбит ити холобурбутунан көрдөххө, сири докумуоннааһыҥҥа специалистэрбит тиийбэттэр, кумига даҕаны, бу землестроителлэргэ даҕаны. Ону бу билигин баар үлэһиттэри, бу үлэҕэ билигин сылдьыбат дьоннор бааллар, олору эбии туруоруохха баар этэ диэн көмө курдук холобур Намҥа икки эбии кадастровый инженери туруораннар билигин үлэлэтэн эрэллэр. Итинниги киллэрэргэ хайдара туора дьаһал дуу туох баар буолла правительство өттүттэн уонна иккиһинэн буоллаҕына би нэһилиэкпитигэр холобур туу ити сири докумуоннааһыҥа кыратык да буолар харчы көрдүгүт инник нэһилиэктэр иһин бэйэлэрэ көрүнэн эрэллэр ол гынан баран ити харчы бэт кыра биһиги атын атын статьяларбытыттан быһа тутан ылабыт ону бу сир арендатын харчыта улууска билигин барар 100 бырыһан нэһилиэккэ хаалбат Ону ити нэһилиэккэ төттөрү биэрэр туһунан механизмы хандар үлэлэтэн бу харчыны именно докумуоннааһыҥҥа дьон даҕаны уонна нэһилиэк сирдэрин докумуоннааһыҥҥа бэрдэриллэрэ буоллар диэн баҕанаалаахпыт. Ини көрүү хайдаар. Бу улахан билигин республика олохтоохторун долгуппут вопрос буоларын быһыытынан кыратык кэҥэтэн кэпсиэхпин баарабын. Бастатан туран ити Дальневосточный гектар туһунан биһиги республика халатата уонна Ил Түмэн Россия халататын кытта ол иһигэр Госдумаҕа, правительство балай да элбэхтик турардыбыт республика позициятын. Ол гынан баран биһиги атын субъектарга Дальний Восток субъектары тирэҕириэхпитин баҕарбыппыт. Ону хомойуох иһин атын субъектар улахан туох даҕаны кинилэр туруорсар боппуруостара уһук буолан билигин Государственнай Думаҕа киирэн көрүллэн эрэр боппуруоска республика бээтэр интэриэстээх курдук булан таххан бырайыакка үлэлэһэ сатыыр Онон бу бээһээ бүгүн улахан специалистар группалара депутаттартан уонна правительство чилиэниттэн турар дьоннор бардылар. Бу бүтэһик ылынылар этапка киирбитинэн сибээстээн Оннуттан билин республика балайда киэҥ үлэни ыытыахтаахпыт. Ол үлэбитин туһунан иллэрээ күн республика нэһилиэктэрин баһылыктарын кытта барыларын кытта кэпсэттибит. Бэҕэһээ улахан эмиэ тэрээһин мунньаҕы ыыттым. Ото күн аайы дьарыктана олоробут. Ону туох быһаарыллар ылыллан туралларый? Ото бу иннинэ республика позициятын туһунан мин барыгытыгар кэпсээн турабын, ону хатылаабаппын. Мин билигин тэрээһин боппуруостарга этиэхпин баарыбын. Бастатан туран пилотный проекттэн холоро хокуон ылыллан көрөр түбэлтэтигэр, пилотный проекттэн киирэр түбэлтэтигэр биһиги Нам улууһуттан саҕалыыбыт диэн Намҥа билин тэрээһин үлэни хаҕалаан уже онно үлэ-хамнас баран эрэр. Оннотон биһиги бастакы хорукпут диэн бу хокуону олохо киллэриигэ буолбакка эрэ, биһиги бастакы хорукпут бу республикаҕа баар сири барытын бүгүҥҥү күннээх туругунан ким туох бас билэрдээҕинэн кадастровай реестргэ киллэрэн барытын регистрациялатыан наада. Оннук эрэ түбэлтэтигэр биһи сирбит көмүскэллээх булар. Оннуттан биһиги билигин нэһилиэнньэ бэйэтин сирин оформигынарыгар докумуонун оҥоттороругар үлэлэһиэ диэн улаханнык эрэнэбит. Ону таһынан дьэ бу мэччирэҥ сирдэрбитин сүөһү мэччирэҥин сирэ, таба мэччирэҥин сирэ, сылгы мэччирэҥин сирэ барыта оформис буолбакка сылдьар. Ону били биир киһи бас билбэт территориялара аньынан проблемалар баалар. Дьэ ол ону бээһэ сүөлэспиппит. Эккиһинэн буоллаҕына бу тэрээһин күүскэ үлэлэтэр наадаттан сири кытта үлэлиир бу нэһилиэктэргэ үлэни-хамнаһы тэрийэргэ көмө бэрээдэгинэн правительствоҕа дьаһалларда ылын диэн эттибит. Онон итиэн эппитин холоро специалистар тиийбэ булаттан специалистарга консультацияны биэрии, үөрэтии үлэлэрэ бүгүн дьэ партия бары улуустанан барытынан тэриллиэхтээх уонна онно сөптөөх үбэ биһи көрөргө бэлэммит. Аны кадастровай били сири оҥоруу ону кэрчиктээн холор нэһилиэктэринэн быһаарыы боппуруостарыгар биһиги баайа бас билэр сир кытта министерствобит 62 миллион харчыны көрөн этинне эмиэ үлэ хамнас сытарга билигин бэлэм олорор. Килэ хордохтонон тураллар. Онон Итини таһынан үс улахан оперативнай группаны тэрийин диэн дьаһайдым бэҕэһээ бүгүннэргэ тэриллиэҕэ. Ол юридическай өттүнэн хааччыйыыга ол сири хлора бүгүн күннээх ити тэрээһин үлэни күн аайы хонтуруоллуурга уонна тэрийэргэ уонна хокуон киирдэҕинэ хокуону олоххо киллэрэргэ хайысхалаах комиссия. Онон бары ылсаммыт үөһэттэн аллараттан тэрийэммит үлэлээтэхпинэ балай да көмүскэллээх буолуохпут диэн планныыбыт. Баһыба. Уважаемые радиослушатели, мы работаем в прямом эфире. Телефон студии 32 2066 и 32 11 66. Сегодня у нас в студии глава Республики Саха-Якутия Егор Афанасьевич Борисов. Сегодня мы, уважаемые радиослушатели, поговорим, говорим об актуальных вопросах и основных приоритетных направлениях развития республики. Поэтому просим сформулировать свои вопросы и конкретно задать, лаконично сформулировать свои вопросы нашему главе республики. И Егор также лаконично ответить. Спасибо, Егор Афанасьевич. На самом деле сегодня повышение транспортной доступности – это актуальная проблема нашей республики. Вот кризисные явления на российском рынке авиационных перевозок напрямую отражаются на территориях Якутии, вот на предприятиях Якутии. Я имею в виду вот малую авиацию, да, есть влияние. Вот каким образом можно обеспечить транспортную доступность в текущем году в части внутриулусных и межулусных авиалиниях? Скажем, маршрутах с районов до столицы, например? Мы, наверное, никаких новшеств вводить не будем. Мы единственно будем увеличивать сумму субсидирования внутриулусных и межулусных перевозках, межрегиональных перевозках внутри улусов, потому что экономически обоснованные тарифы на авиабилеты очень высокие. Здесь две причины есть. Это удорожание топлива и старение наших авиационных аппаратов, самолетов, вертолетов. Они очень затратны стали. Поэтому мы, насколько возможно, за счет бюджета будем предусматривать средства. В частности, если мы в прошлом году 230 миллионов предусматривали на субсидирование только на этой цели межулусной перевозки, внутриулусной, то в этом году эта сумма будет 280 миллионов. Поэтому только в этом направлении мы будем работать, главное поддержать нашу региональную, внутрирегиональную авиацию. Угу. То есть обновление парка воздушных судов? Нет, обновление парка и по магистральным авиалиниям, в частности, авиакомпании «Якутия», и внутрирегиональные авиакомпании, полярные авиалинии поддерживать будем по приобретению техники по лизингу. Спасибо. Но это не, это не зависит, не влияет на стоимость авиабилета, потому что они зависят только от того, насколько мы будем субсидировать. Как раз касаясь вопроса транспорта, в новом году на федеральном уровне, возможно, отменит транспортный налог. Законопроект по этому поводу внесен в Государственную Думу Российской Федерации. Налог напрямую влияет на наполняемость местных и региональных бюджетов. Вот в связи с этим, какие меры будут предприняты в республике? Ну, какие меры могут быть? Это то, что формирование дорожных фондов, это регулируется законодательством Российской Федерации, поэтому мы до этого очень крепко думали, как поддержать дорожное строительство, и очень много сделано. Я просто приведу одну цифру, которая характеризует, насколько мы занимались дорогами федеральными, региональными, муниципальными. В течение последних 5 лет в среднем в год мы зарасходовали каждый год более 20 миллиардов рублей на реконструкцию, строительство дорог, ремонт дорог. И это объемы мы нынче стараемся сохранить, особенно для муницип... Впервые на поселенческом уровне муниципальном мы будем выделять деньги за счет дорожного фонда. Но этот механизм попытаемся сохранить, если дорожный фонд ликвидируют, если определенные сложности будет формирование в целом по дорожному фонду, то мы вынуждены будем перейти к инвестиционному бюджету, чтобы поддержать где-то что-то по дорогам республики. Это и строительство дорог, это и их содержание. Да-да, все это ремонт, все вместе Все входит. вместе сюда входит. Вот, каким видится вам отношение с федеральным центром на фоне общей ситуации в мире и в стране? Говорят о возможной передаче ряда отдельных полномочий на уровень субъекта федерации. Так ли это на самом деле, Гурснач? Мы до этого были инициаторами очень большого объема полномочий передачи субъектам Российской Федерации. Это извечная проблема еще со времен Цесена Аржакова и до сих пор. Но сегодня центр готов, с одной стороны, передать полномочия. Мы ведем такое, например, в прошлом, позапрошлом году мы инициировали передачи некоторые контрольно-надзорные полномочия субъектам Российской Федерации. Было принято решение провести эксперимент по 4 субъектам. Это Москва, Санкт-Петербург, Ульяновск и Якутия. Но, к сожалению, надзорные федеральные органы, они соглашаются, с одной стороны, но они передают это полномочия без денег, то есть без субвенций. С этой точки зрения мы не соглашаемся, поэтому сегодня по полномочиям о передаче властных полномочий все-таки мы должны решать параллельно с передачей финансирования. Поэтому определенные сложности есть. Но мы за то, чтобы повысить ответственность субъектов по решению тех или иных задач с передачей полномочий, передачей финансирования, потому что нам виднее здесь на месте те или иные проблемы, которые надо регулировать быстро, комплексно и так далее. С этой точки зрения мы очень убедительно настраиваем и доказываем на федеральном уровне. А то, что касается первой части вопроса о том, что как обстоят дела взаимоотношений с федеральным центром, я хотел бы сегодня с большой ответственностью довести до наших радиослушателей о том, что в республике созданы все условия очень конструктивного, делового в интересах Якутии взаимодействия с федеральным центром. Мы привлекли внимание всех министерств и ведомств, и руководства правительства, и президента Российской Федерации. С ними контакты установлены абсолютно четкие. И вопросы, которые мы ставим, они принимаются, обсуждаются. И мы все-таки как республика, как субъект Российской Федерации имеем определенное значение в целом по отстаиванию интересов Дальнего Востока, в том числе и республики. Спасибо. Егор Александрович, поступил телефонный звонок. Послушаем. Пожалуйста. Доброе утро, вы в эфире. Алло. Алло. Слушаем вас. Истебит? Үтүө сарсыарданан. Егор Афанасьевич. Бу куораттан Афанасий Сергеев социальнай Пушкина дьиэҕэ социальнай дьиэ аһыллыбытыттан онно олорор киһэриэбин. Биһиги буолан Пушкина урук олорон ааспыт билигин олоробут онно ити мед колледж мед блок диэн баар этэ урук. Онтугабытын булланы быйыл сокращение ыытан кээстилэр. Билигин манна буллаҕына первый куруппалаах, второй куруппалаах барыта инбэлииттэр, кыайан хаампат, кэлээскэлээх дьоннор бааллар уонна сытар ыарыһахтар бааллар. Онон биһиэхэ мед блок наада этэ. Ону билигин охрана труда диэн тэрилтэ тэрийэн бараннар биһиэхэ туох били лаборатория тэрийээри гыналлар. Онон биһиэхэ хаамай наадалааҕа мед блок наада. Ону эйигин көмөлөһүө дии саныыбын. Барыы олорун. Оттон мен дьиҥин эттэхэ билбэппин билин ити ситуацияны, но билигин тиийэммин бу эфир кэнниттэн тиийэммин туһааннаах миссиятын ыыталаһыам. Биричиэнэтин билэм онтон дьоҥҥо хайдах даҕаны ити социальнай блоктаах диэн буолар этэ ити дьиэ. Онно бу олохтоохтору Медицинскэй өттүнэн, социальнай да хааччыйарга условия баар буолуохтаах. Билиэм уонна чахчы эһиэхэ хоромньуну аҕалар буоллаҕына, эти дьыаланы быһаарсыахпыт. Икки вопрос газка сыһаннаах киирэр. Бастакыта тыа сиригэр газ сыаната үрдүк, аҥаарын государство уйунуо дуо намтан ыйытар. Уонна Мэҥэ Хаҥаласка Бэдьимэҕэ газ кииритин баһаалыста хонтуруолга ылыаххыт дуо диэн. Газтааҕын уопсайынан республика үрдүнэн балай даҕаны киэҥник ыытыллан кэлбитэ. Бу кэлин 5 сылга 174 километр газопровод туттубут. Ити улахан объем. Ону таһынан нэһилиэнньэлээх пууннары газтааһын ыытыллар. Ити үлэ-хамнас биһиги республикада кэлин ыытыллыбыт газтааһын программатын иккис түһүмэҕинэн сыаналанар. Аны билигин үһүс түһүмэх туһунан кэпсэтии бара турар. Иллэрээ күн баһылыктарга бу туһунан правительство өттүттэн эппиэт бэриллибитэ. Ол онно бу хаҥа хлора гаастааһын туга программата ылыллар түбэтигэр ол ылыллыаҕа мин аны төрүт хаарбахтаабаппын. Ол ылыллан баран онно дьэ бу Уус Алдан, Таатта, Амма, Горнай, Хаҥалас уонна Бүлүү улуустарыгар онно халкы үлэлэр ыытыллыахтаахтар. Онно билигин правительство өттүттэн үбүн-аһын буларга онно үлэ ыытылла турар. Мин санаабар, 2017-16 сылларга бу программа хайдах да ылылларын аата курдук мин бэйэм толкуйдуу сылдьабын. Онон бу уопсай стратегия ылыллар түбэтэтигэр онно бу гаастааһыны кэлэрдэхпинэ уопсай үһүс түһүмэх үлэтэ бу мин үлэлиир кэмнэрбэр саҕаланыан наада. Итини таһынан бу биирдиилээн нэһилиэктэр биирдиилээн хайысхалар тустан этэр буоллахха итиннэ правительство чопчу дьаһаллан турар. Онон мин билин биирдиилээн объегы биир дьиэ тутулларын, биир бөһүөлэк гаастанарын, биир ханнык эрэ производственнай объект тутулларын туһунан хонтуруолаа диэтэххин оннук объекпыт наһаа элбэх. Онон ойуччу тутар уустук булар буолагынан онтон интэриэһигээммин ыйыталаһыам. Быйыл бу Дьокуускайга газ бастакы утаҕын ситимэ кэлбитэ бүөһүн сыла, үйэ аҥара буоллаҕа дии. Онон дьэ ити газ ситимин турбатын оҥорууга Транснефтегаз олохтоох биһи компаниябыт эмиэ улахан үлэни ыытар. Онутун инникитин бу газтааһын проблемата билигин даҕаны биһиэхэ национальный улахан стратегия быһыытынан турар. Онон бу вопрос өссө үөрэтиллэн, өссө инникитин тыа гааһынан хааччыларыгар бигэ санаалаах буоллахпыт, Егор Афанасьевич. Вот мен ити эппиэтээтим дии. Бу вопрос куруутун болҕомто киниэр турар. Онотон ол тыа эрэһэрэ диэн буолбаккара биһи промышленный оройуоннар битамин дияллар. Ол иһин бу Сибирь күүһэ диэн газопровод сүнньүнэн сытар оройуона гэмэ газтааһын программата туһунан бээһэ Газпром тэрилтэтин халаяччылар кэлэ сылдьыбыттар, онно эмиэ күүскэ туруордум. Онон ити боппуруоһу үлэтин хаҕалыыр эмиэ кэм кэллэ диэн сыал-сорук баар. Онон бүтүннүүтэ холбонноҕуна иһин балай да эмиэ түмүктээлини 5-6 сыл түмүгүнэн көрүөхпүтүн сөп. Мында бастакы боппуруоска Саха Транснефтегаз сыанатын туһунан этэр буоллахха, манна сыана сүрүн холобура туга ороскуоттар таххыбыттар онно хабарга сыалаах соруктаах. Онотон сүрүн ороскуоппут, конечно, транспорт буолар, газ транспортировката турбастан ол ороскуоттары хабарга көрүлүбүт холоруйбаһы государствоттан хаччы берен оны хаба хоту биһи онуна үһүбэппит. Биһи дьон өйүгэр санаатыгар барыта билигин государство көрүөхтээхтэн буолар. Ханна баара хайысханы ыллахха, биһи аҥардас коммунальнай хаһайыстыбаны бу тарифын кыччатарга 17 миллиард харчыны көрөбүт. Республика бюджетиттэн 17 миллиард харчыны бу коммунальнай тарифтары кыччатан оны билин биэр олоробут. Ити оны биһи субсидиялаһан иһин курдук буоллаҕа дии. Ох, олора государственный тарифтар сылааска, ууга, хаарга көрүлэллэр. Ол көрүлүбүт тарифтар бу коммунальнай хаһаайыстыба оҥорбут ороскуотун хабарга көрүллэр холобура хыанаттан примерно түөрдэнэ бырыһыналар. Алтон бырыһынан государство бэйэтэ төлөөн олорор. Оны биһи барытын государство буота көрбүт тиэтахнуттан хайдах да хайдар кыах суох. Онон бары тэҥҥэ үллэстэммит эти боппуруоһу быһаарыахтаахпыт. Оттон ол биһиги экономикабыт Республика экономиката Россия атын регионнарыттан Россияттан барытыттан сайдарыгар холобура уратылаан бары билээ торускуоттарбыт улахаттар. Оттон потребитель элбээтэҕинэ кыччыан хөп туо, туттааччы туһанааччы диэн. Конечно, кыччыыр. Буланы бары экономический закон ол иһин биһиги газификацияны коммунальный хаһаайыстыба өҥөтүн туһанааччылары ахсаан өттүнэн элбэтэ сатыыбыт. Ону ол диэбэккэ биһиэхэ социальный бырайыак быһыытынан ити чахчы күүскэ барар диэн. Биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирэр аһаҕас эфир баһаалыста истибит. Здравствуйте. Бүлүү общественный экологический комитет председателя Тимофеев Владимир Накентьевич. Тиийдим. Убастабыллаах Егор Афанасьевич. Ракеталар дьааттаах уматыктарын дьайыытыттан Күүлэт түбэтин нэһилиэнньэтин харыстыыр сыалтан саатар биир Тылгыны нэһилиэгэр водопровод ситимэ тутуллуутун биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотын 2016 сыллааҕы былааныгар киллэртэрэргэр Бүлүү экологическай комитет көрдөһөр. Спасибо. Владимир Никитич махтал үлэҕэ хамнаска диэн оннуттан бу Тылгыны нэһилиэгэр водопровод туһунан боппуруоһун тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр туруоруом. Ол гынан баран итинник турар боппуруоһу турар мин санаабар кэдэрги соҕус, потому что тоҕо диэтэххинэ бу водопроводынан биһиги проблеманы быһаарбаппыт. Биһи төһө кыалларынан Роскосмоһы кытта бу биһи территориябытыгар түһэр ракета тобохторо дьайар куһаанатынан дьайар көстүүлэрэ төһө калларынан кыччатыллан уонна хуох оҥоһуллан наада. Ол туһунан билин бөһүөлэни хамнаһыыта хатыһыдьабыт. Ону кирдэбили турарабыт. Чурапчытан ыйыталлар мындаҕайга оскуола хаһан тутуллуоҕай Степан Егорович ыйытар. Онтон баһылыккыт билэр Илья Иванович туохха иллэрээ күн мунньахха депутат ким эппиэт биэрэрий, ким ити боппуруоһунан дьарыктанар, онон бүгүн мин биирдии оскуоланан, биирдии детсадынан, биирдии эбийиэгинэн кыайан орооһон тугу эрэ этэр кыаҕым суох. Мин сыалым-соругум диэн бу оскуола тутулларыгар маннык оскуолалар проблемаларын быһааралларыгар республика дохуоттаах буоларыгар, экономика сайдарыгар механизмнар оҥоруу буолар. Мин онно үлэлэһэ сатыыбын. Онно мин манны биир хыппарын этэбин. 2010 сыллаахха республика бэйэтин бюджетин дохода 4,7 миллиард солкуобай этэ. Ол 4,7 миллиард солкуобай диэн биһиги республика бюджетин 4,8 процентын этэ. Оттон 2016 алга быйыл 113 миллиард бэйэбит дохуоппут. Ити республикабыт бюджетин 70 бырыһыана этэннэр. Онон мин сылым-соргум диэти итинник хайысханы үлэни тэрийии онно буолар. Онтон хаччы үллэриитэ, биэ күллэриитэ дьонно сөптөөх депутаттар, правительство баар киллэр дьарыктаналлар. Биэхэ дьиҥинэн сыллата уонну таас оскуола, толору хаччыллаах оскуола киирэ турар буолбат да билигин. Оттон биһи бу кэлин сылларга 200 таас оскуоланы туттубут. Республика 400 нэһилиэктээхпит. Онон төһө он эти программы еще халканан барыа. Егор Александрович, этим летом Якутск очередной раз проведет чемпионат России по вольной борьбе и шестые международные спортивные игры «Дети Азии». Известно, что столица Якутии примет участников и гостей из 38 стран. Вот какие вопросы необходимо решить в ходе подготовки к этим крупным спортивным мероприятиям? Но я не стал бы сегодня распространяться, какие вопросы решать. Нам необходимо подготовиться, насколько возможно, максимально, чтобы на высоком организованном уровне провести. С этой точки зрения у нас опыт работы есть. И что, с одной стороны, мы понимаем, что в этом году будет достаточно сложно, но все то, что необходимо, мы решаем и будем решать. Единственное, сегодня, пользуясь моментом, хотел бы довести до наших любителей спорта о том, что мы договорились, что чемпионат России по вольной борьбе окончательно определены, будет проходить в конце мая, а не в июне месяце. И этот вопрос мы доведем до вас, до всех. Это очень важно, перед олимпийский цикл. Это очень важный момент. А по играм Дети Азии у нас уже шестой раз проводится, поэтому опыт работы есть. Мы знаем, что вы большой поклонник спорта, любитель спорта. Я думаю, что вы обязательно будете присутствовать в борцовском зале, думаем. Конечно, я даже планирую сейчас на Ярыгинский турнир ехать. Здорово. Ну и в конце хотелось бы задать вопрос, Егор Афанасьевич. Вот выступая на предновогоднем торжественном собрании, вы сказали, что для сохранения положительной динамики и достигнутого уровня экономического развития придется в основном повторить сценарий, по которому жили в прошлом, в 2015 году. Вот ваш комментарий, пожалуйста, по этому поводу в конце нашей передачи. Ну, во-первых, я не знаю, в каком торжественном мероприятии я говорил. Я это прежде всего говорил в своем послании. И мне очень понравилось то, что правительство республики при принятии бюджета, при разработке всех таких фундаментальных решений, которые определены на 2016 год, они вот это мои задачи, которые поставлены на этом послании, они учли. Поэтому нам придется в этом году продолжить ту работу, которую мы занимались в 2015 году по поддержке отраслей экономики, в том числе предпринимательства и так далее. Спасибо. Но мы уверены, Егор Афанасьевич, что трудолюбие наших якутян, интеллектуальный и творческий потенциал наших земляков дадут мощный импульс всем позитивным начинаниям во благо нашей многонациональной республики. Уважаемые радиослушатели, мира и счастья, воплощения намеченных планов, всего самого доброго. Сегодня в нашей программе участвовал и отвечал на вопросы слушателей в прямом эфире на канале Радио Национальной вещательной компании «Саха» глава Республики Саха-Якутия Егор Афанасьевич Борисов. Спасибо вам, Егор Афанасьевич, за участие в радиопередаче. А вам спасибо. Желаем... За то, что эфир предоставили. Спасибо вам большое. И мы, наша творческая бригада, желаем всего самого доброго в наступившем 2016 году, новых успехов, удачи, конечно же, настойчивости в отстаивании интересов жителей родной республики, несмотря на, скажем, такие внешние, внутренние вызовы времени. Вам и вашим близким семейного счастья и благополучия. На этом передача подошла к концу. Ее провела редактор Альбина Тарабукина. До следующих встреч в эфире, уважаемые якутяне. Будьте здоровы!